aleyküm, balaçıqlar! Bugün men filge hortum ne içün kerek sizge añlatacam. Men bir vaqıt işitmedim. İsteseñiz diñlemege, yazıñız kanalıma ve qoyuñız layki. Ve baqıñ bu videonı. Filge hortum ne içün kerek? Filniñ hortumı bu burnunen bitişken, uzatılğan yuqarı dudaqtır. O, filniñ qolu yerine hızmet ete. Filniñ hortumı olmasa, o açlıqtan öler edi, çünki yemge yetip olamaz edi. Bu organ pek küçlü ve mayışaq, çünki onıñ 40 biñden ziyade adalesi bar. Fil hortumnı silâ yerine de qullana, hortumnıñ ucu er şeyni seze. Fil hortumnıñ yardımınen aş ve suv ağzına qoya. Sıcaq künlerde ise fil hortumına suv alıp, onı üstüne duş kibi püskürte. Begenseñiz, balaçıqlar, yazıñız menim kanalıma ve qoyuñız maña layki. Körüşkence!